Tha na peathraichean Kerry is Kirsty NicPhì à Uibhist a Deas air soirbheachadh gu mòr ann am farpaisean baidhsagal beinne. Aig Geamaichean Eadar-nàiseanta nan Eilean, choisinn iad ultach de bhuinn òir is airgid do sgioba nan Eilean Siar. Ach cha robh iad riamh air baidhsagal beinne às na h-eileanan dham buin iad. Tha sin ag atharrachadh gu tur ge-tà. Tha iad a' siubhal le na baidhsagalan bho Bhatarsaigh mu dheas gu Rubha Robhanais mu thuath. Agus chan ann air rathaidean mòra còmhnard. Sa phrògram mu dheireadh rinn iad an slighe tro sheachd eileanan, agus 's ann an-diugh a bha na siantan socair. Ged a chunnaic iad boillsgeadh grèine aig Tràigh Mhòr Bharraigh, cha b' fhada gus an robh iad a' strì ri gèile a' dìreadh Asgearbhainn. An turas seo tha beanntan na Hearadh romhpa. Chan eil dòigh nach iad na bruaichean casa 's na slighean corrach an earrann as duilghe dhen turas aca. Tha Kerry is Kirsty air an aiseag eadar Beàrnaraigh agus an Tòb. Tha sinn really air ùine a chur seachad ann an eilean eile ach Uibhist a Deas, agus mar a tha fios aig a h-uile duine, 's e sin an eilean as fheàrr. So bidh e math dìreach, mar a chanas iad anns a' Bheurla, expand our horizons. Uill, tha e èibhinn a chionn 's tha thu daonnan a' smaointinn, a chionn 's gu bheil thusa bho eilean leat fhèin, chan fheum thu na h-eileanan eile fhaicinn. Dìreach a chionn 's gu bheil thu a' smaointinn, och, tha dùil, 's e an aon rud a th' ann an Uibhist a Tuath 's a th' ann an Hearadh 's a th' ann an Leòdhas, ach nuair a tha thu a' dol mun cuairt a h-uile fear, tha thu a' faicinn dìreach dè cho diofraichte 's a tha iad. Uair a thìde aig muir, 's tha iad aig cidhe an t-Sèip. Tha iad a' dèanamh air Ròdal agus an taobh an ear, sgìre nam Bàgh. Creagan garbha lom, mar saoghal eile an taca ri tràighean is machraichean an taobh an iar. Tha iad a' gabhail seachad air Eaglais Chliamain ann an Ròdal. 'S ann san 16mh linn a thog Alasdair Crotach, ceann-cinnidh MhicLeòid na Hearadh 's Dhùn Bheagain, an eaglais san deach e fhèin a thiodhlaiceadh. À Ròdal tha iad a' cumail orra gu Bailtean nam Bàgh, mu dheireadh thall a' stad ann an deagh àite fasgaidh ann am Pleòideabhagh. Tha e math iad fhaicinn a-nis, na bàighean. Tha, agus dìreach na creagan 's a h-uile sìon, an landscape air fad. Tha e diofraichte, tha e mar gu bheil thu a' reòrachd air a' ghealain, no rudeigin. Yeah, yeah. A chionn 's gu bheil na creagan ann an siud 's an seo mun cuairt, agus nuair a tha sinn a' reòrachd mun cuairt na beanntan, tha suas is sìos a h-uile uair, agus tha e cothrom ach tha thu daonnan ag obair. Ag obair, yeah. Tha e a' còrdadh rinn, tha e really math air a' bhaidhsagal. Sin a' faireachdainn a-nis gu bheil sinn a' faighinn trèanadh dòigheil. Yeah. Agus tha e ciallachadh nuair a bhios sinn ag ithe cèic, nach eil tuilleadh 's a' chòir dheth suidhe air na tòinean againn. Tha rathad nam bàgh fhèin lùbach is cam, ach coma leotha dheth, tha na Hearadh làn sgrìoban creagach a dh'fheumas iad fheuchainn. Bu mhiann leotha tràighean brèagha na Hearadh fhaicinn, agus tha iad a' dol a ghabhail a-null chun an taobh an iar air ceum tro na beanntan. Ceum ris an canadh feadhainn Slighe nan Cisteachan-Laighe. Bha, agus tha, feadhainn a' cumail a-mach gun robh na mairbh gan giùlain air an sgrìob seo, bho na bàigh gu Cladh Losganndìr. Ann an ionad coimhearsnachd nam Bàgh ann an Leac a' Lì, tha na h-ìghnean a' tachairt ri Seonaidh MacAmhlaigh, agus tha e a' moladh dhaibh gun facal a chreidsinn dheth. Chì sibh fhèin nuair a thèid sibh roimhe an-diugh, cho doirbh 's a bhiodh e coiseachd a' giùlan ciste-laighe. Ach tha mise, och, o chionn bliadhnaichean nuair a bha mi a' faighneachd dha na seann daoine mun cuairt san àite seo, a bheil càil a sgeul aca. Even cò an duine mu dheireadh a chaidh a ghiùlan ann an taobh seo, ann an taobh an iar. 'S chan eil sgeul acasan, agus, uill, daoine a tha air bàsachadh iad fhèin an-diugh, tha mi air a bhith a' faighneachd dhaibh. Chan eil càil, cha robh càil a sgeul acasan, agus cha robh càil a sgeul aig an athraichean nam athraichean. Is mar sin, chan eil ann ach beagan mythology. So old wives' tale, nach e? Agus, ach 's e slighe snog a th' ann, is e, well, ma tha. Dè mu dheidhinn a' bhaidhsagal, a bheil e math gu leòr? Tha mi a' creidsinn, son an dithis agaibh, 's e gum bi e math gu leòr, ach cha bu thoil leamsa a dhol ann idir le bicycle. Cisteachan ann no às, tha cabhaigean na h-ìnean gus am faigh iad a' chiad sealladh de Thràigh Shiollabhoist. Tha iad a' gabhail gu toiseach an t-slighe aig Leac a' Lì. Tha e 3 mhìle fada, cnoc gu math cas aig toiseach tòiseachadh. Agus chanainn gu bheil mi cinnteach gum bi cnocan eile air a' bhàthad cuideachd, ach nuair a ruighinn sinn air a' mhullach, no meadhan a' bhàthad, tha mi cuideachd an dòchas gum bi e gu math luath, agus gum bi spin math againn sìos gu Seilebost. Mach à seo le na h-ìnean, ach chan fhada gus an tuig iad gu bheil spàirn is spionnadh a dhìth an seo. Suas rathad beag cas, ach co-dhiù tha teàrr air. An uair sin, a-nuas gun phòpa ach feur fliuch sleamhainn. Seo dha-rìribh toiseach tòiseachaidh an turais. Làthach bog fo na rothan. A' dìreadh chun a' chiad bhealaich, chan eil na rothan ach a' dol mun cuairt 's mun cuairt sa pholl, agus feumaidh iad na baidhsagalan a phutadh. Air an diallaid, agus dheth. Agus suas gun obraichean san eagal. Oh, God! No. Oh, my God! You go right in. Oh, for God's sake. I didn't realise it was that flippin' deep. Ach tha cùisean a' fàs nas fheàrr mar as fhaide a thèid iad. Às dèidh saothair chruaidh, tha iad a' tighinn gu bealach Bhiorabhad, tha na sliasaidean nan teine, 's iad a tha feumach air an anail a leigeil. Tha technical, tha. Tha slaodach, tha fliuch, ach tha tòrr, tòrr gàire air ar slighe cuideachd. Aye, a bheil farpais sam bith a' dol eadaraibh? Cò tha buannachadh an-dràsta, sa rèis mhòr agaibh an-dràsta? Ooh, well, feumaidh mi a ràdh, well, tha Kerry, tha ise nas fheàrr air an rud a tha technical, ach tha i daonnan a' cantail pìosan mar, "Ò, feumaidh Kirsty am pìos seo a dhèanamh gu math slaodach." Mar sin, can, chan fheum. Tha mi dìreach a' gabhail fealla a dhà, dìreach a' gabhail fealla a dhà leat, Kirsty. Tha fios agam gu bheil e ga fhàgail crosta, so tha sin ga putadh even cruaidhe, tha i a' smaoineachadh, "Ò, feumaidh mi gnothach a dhèanamh." 'S e reverse psychology a th' ann. Beagan mhionaidean nad dhàmh 's iad a' leantail orra tro bhealach Bhiorabhad. Chan fhada gus a bheil tràighean Luskentyre is Shiollabhoist a' fosgladh mun coinneamh. Sìos aig astar a-nis gu Seilebost, dìreach mar a bha iad an dùil. Chan fhada gus an ruig iad làrach campachaidh na h-oidhche, le sealladh a-mach gu tràigh àlainn Thorgabost. Madainn eile agus tha Kerry is Kirsty a' cumail gu tuath. Tha iad a' tòiseachadh le còrr is 20 cilemeatair de rathad-còmhnard, gus an ruig iad Urgha, an ear-thuath air an Tairbeart. Às a sin, leanaidh iad a' cheum a bhiodh muinntir Rhinakedal a' coiseachd, gus an d' fhuair iad rathad ann an 1999. Chan eil rathad chnocach Urgha a' cur maill sam bith orra. Coltach ris an leth a rinn sinn an-dè, aig an toiseach co-dhiù, dìreach tro na beanntan agus gu math, chan eil e ro chas a' coimhead an-dràsta, a bheil, ach chanainn gum bi e, feumaidh gu bheil e cas air an taobh eile. Ach a-rithist, 's toil leinn a bhith às an rathad, anns na beanntan, so, tha sin toilichte. Suas a' bhruaich leotha gu deònach. Tha a' cheum gan toirt tron bhealach eadar Cleit Londabhat agus Creag na Bunaig. Suas an uair sin chun an dromainn eadar Trollamaol agus Beinn Tharsainn, cha mhòr 300 meatair os cionn na mara. Uill, cha mhòr nach do bhàsaich sinn. Bha e cho doirbh, nach robh? Yeah, bha, bha e cas agus bha technical pìosan doirbh, b' fheudar dhuinn na bicycle a phutadh. Agus bha sinn a' coimhead 's a' smaoineachadh, ach chan eil e cho dona sin, ach a h-uile trup a leum sinn air ais air a' bhicycle, bha dithis againn dìreach, cha robh sinn a' coimhead math idir airson nighean nach còir a bhith fit. Tha cabhag orra cumail a' gluasad ach am bi iad nas blàithe. Air adhart leotha gus an ruig iad na lùban aithghearr-eagalach. Bithibh dìreach airson an teàrnadh cliseach seo fheuchainn. Oh, wow! Yeah. Brilliant, yeah. Sìos leotha na deann. Anail nan uchd agus cridhe a' plabadaich. Tha e a' còrdadh glan ris na peathraichean. Ach chan e àite a tha seo do neach gun mhisneachd no gun eòlas. Ò, mo chreach. Tha mi a' smaointinn gu bheil e doirbh fhaclan a chleachdadh, gus an t-slighe. Dìreach, uill, tha sinn tric air a bhith ag ràdh, tha siud eireachdail, 's tha seo eireachdail, is coimhead an sealladh sin, tha siud eireachdail, ach bha sin dìreach fada air thoiseach air sìon a tha sinn air fhaicinn, is a tha sinn air a bhith air a' bhaidhsagal, bha dìreach, dìreach. Chan urrainn dhòmhsa creidsinn gu bheil daoine a tha an sàs ann an rothaireachd no bicycle beinne, na caraidean againn 's daoine a tha gu bheil eòlach air, chan eil iad a' cantail, feumaidh sibh a dhol gu na Hearadh agus an t-slighe a rinn iad a' dol a dhèanamh. Chan eil duine feum mu dheidhinn. Yes, no, chan eil mi air cuala mu dheidhinn. No mise, agus tha e tric a' cluinntinn daoine ag ràdh, o, feumaidh tu dhol gu Torridon, feumaidh tu seo a dhèanamh, siud a dhèanamh, ach. Well, bha mise ann an Torridon o chionn fhada, agus cha b' urrainn dhomh creidsinn dìreach cho math 's a bha sin, bha cus nas fheàrr na Torridon. Agus bha e doirbh, bha e teicnigeach, dhà no trì oiseanan, cha b' urrainn dhòmhsa faighinn timcheall, b' fheudar dhomh dìreach a' bhaidhsagal a stad agus leum air do chas. Ach a' mhòr-chuid rinn mi gnothach, ged a bha mi a' smaoineachadh, o, tha mi a' dol a thighinn às an seo, tha mi a' dol às. Bha dùil agamsa gun robh thu a' dol a dhol seachad air a' bheinn aig aon uair. Yeah, tha mi tric a' coltachadh mar sin air bicycle. Ach, yeah, bha mi a' faireachdainn gu math toilichte leam fhìn nuair a rinn mi gnothach. Tha iad a' tighinn gu deireadh na sgrìob agus tha na seallaidhean a' sìor fhàs nas bòidhche. Tha bruaichean casa gu leòr ann mun cuairt air Loch Rèinigeadal agus air ais chun an rathad mhòir. Aon rud cinnteach, cha dhìochuimhnich iad a' mhadainn seo. Aig ceann an rathaid tha iad a' coinneachadh ri Coinneach MacAoidh, a bha bliadhnaichean mòra na phost. Bhiodh e a' coiseachd an t-slighe seo anns a h-uile seòrsa sìde, mus robh guth air rathad còmhnard. So, robh slighe ann mar-thà nuair a thòisich sibhse, robh slighe? Ò, bha slighe nuair a thòisich mise postachd, ò, bha, bha. Is dè cho tric 's a bha sibh ga dhèanamh? Uill, bha mi postachd a' dèanamh trì latha san t-seachdain. Le pocaid làn litrichean? Ò, 's e, is parcel car aig àm Christmas. Bliadhnaichean mu dheireadh, cha robh ach mu dheichnear againn air fhàgail anns a' bhaile agus am feadhainn an uair sin gun robh leave a' tighinn gu an taigh nach b' urrainn dhuibh, cha chuma dol ro fhada. Agus bhithinn droch latha ann, bhithinn às a' cheann agam, bhithinn a' sgrìobhadh litrichean gu na comhairle. Ga chur sìos air pàipear an uair sin, ga chur thuca. Cuin a thog iad an rathad? Chrìochnaich iad sa Bheurla 1990. An do rinn e diofar dhan àite? Ò, rinn, thàinig an t-àite beò leis a sin. Oh, really? Agus dè mu dheidhinn na casan agad, robh iad Ò, na casan agam, taingeil? Bha, taingeil ach fàs mar a chanas iad sa Ghàidhlig crùbach a-nis leis an, na rinn iad a' choiseachd. Às dèidh bruidhinn ri Coinneach, tha Kerry is Kirsty a' gabhail an rathad a thug leatha de dh'atharrachadh air beatha mhuinntir Rèinigeadail. An ath mhadainn chuir na peathraichean air dòigh gun tigeadh Gavin Aarons còmhla riutha airson an earrann mu dheireadh dhen turas tro na Hearadh. B' e Gavin a bha a' stiùireadh an sgioba baidhsagal a ghabh pàirt ann an Geamaichean Eadar-nàiseanta nan Eilean, agus tha e gu math eòlach air na h-ìnean. Tha iad ann am bogha glas, tiotan bhon chrìoch eadar na Hearadh is Leòdhas. Ach carson a dh'fhàg iad an rathad mòr brèagha còmhnard nuair a tha Gavin a' dol a shealltainn dhaibh slighe mun cuairt a' chliseam? So what have you got in store for us, Gavin? A nice 11 mile off-road ride, couple of big climbs, Okay. very technical descent. Beware. Accidents have happened. Climb, highest climb's up to about 300 metres. And what is the climb? Where are we? We're on Bogha Glas, on the head of Loch Seaforth. Oh, okay. Just in Harris, a few mile, about a mile that way is the Lewis boundary. Oh, excellent. So we stay in North Harris Estate the whole way, and we come out at Mearabhaig on the Huisinis Road. Are there any parts you reckon that we'll need to jump off the bike and do a bit of a hike a bike, or is it all manageable, do you think? This way, the first 2 miles is essentially a long climb. There's a stream crossing, but that's all, that's okay. The wind's against today, make it a bit interesting. So we're into headwind today, is that right? Into headwind, I think, most of the way, and it's gonna get worse when we get the other side, I believe. Tha iad a' falbh. Le 17 cilemeatair de thalamh corrach creagach romhpa, dà dhìreadh-cas agus dà theàrnadh aig astar. Chan fhada gus a bheil iad a' tachairt ri bò Ghàidhealach, 's a h-uile coltas oirre gun e miann a cridhe tighinn còmhla riutha. Chan eil na caileagan calma a' coimhead buileach cho calma 's iad a' feuchainn seachad orra. We get past it. Tha an dìreadh doirbh is dìochuimhneach, a' sàrachadh na h-ìghnean a tha a' fàs ro eòlach air an diallaid às dèidh làithean gun fois. Sìos le bruach creagach gu Gleann Langadail. Agus dìreach air bruaich na h-aibhne, tha iad a' mothachadh nach eil drochaid ann. 'S e obair sgioba a tha seo. Nach e Gavin am balach? Cha do chuir an t-uisge fuar dad air, chaidh a chasan fhèin a fhliuchadh son na h-ìghnean a chuideachadh a-null. Agus ràinig iad gu tioram air tìr. Bho Abhainn Langadail, tha dìreadh doirbh eile romhpa. Ged a tha fìor dheagh bhaidhsagalan beinne aig na h-ìghnean le frèam agus cas-diallaide dealbhaichte airson talamh corrach, chan eil na taidhrichean a thug iad leotha buileach freagarrach. Chionn 's gu bheil iad aig amannan air rathad còmhnard, tha taidhrichean aca a nì an dà chuid, ach air sgrìoban fliucha le poll is eile, b' fheàrr iad feadhainn nas tiugha. Chan eil seo furasta idir. Tha iad a' tighinn a-nuas nan teann agus feumaidh an làn aire a bhith air a' bhruach romhpa. Tha seo trom air Kirsty. Ciamar a bha descent? Ach ge bith ciamar a tha Kirsty a' faireachdainn, chan eil roghainn aca ach cumail a' dol. Nuair a ruigeas iad bothain nan iasgairean aig Gleann Mheadhaig, tha an t-sìde a' sìor dhol nas miosa. Tha iad a' gabhail fasgadh airson greiseag bheag, agus an uair sin a' leantail orra air frith-rathad leis an oighreachd. Ged a tha seo ann an deagh staid, chan eil e furasta le gaoth làidir is dèarrsaich uisge. An ceann beagan chilemeatair, tha iad a' lorg fasgadh a-rithist ann an sgarta falaich às am bi daoine a' coimhead iolairean. Tha Kirsty gu math ìseal. So is it usually as muddy as that, Gavin? I'd like to say no, but no, that was exceptional today. It's not often we come out and the weather is quite as wild as that. It was pretty wild. I was blown off my bike a couple of times. Oh, were you? Didn't know if I was going to end up in the ditch head first, but I didn't have to suffer that indignity. I was actually quite surprised that none of us did a kind of mhuiltein over the handlebars actually on that descent. It was pretty fun. It was really cool. Yeah, it wasn't. It'd be more fun if you didn't have the spray coming up in your face. But especially when I was chasing you people about, you know, if I'd have been in the front, I would have been better off. But it's fun chasing people on the bike on a descent, isn't it? Yeah. The climb was pretty tough. How'd you find that? Yeah, it was. A climb is always tough if you have to get off your bike and push. And we did. So it was pretty tough. I think the grass makes it, 'cause if it was gravel, you'd get up there no bother, but because it was a grassy, muddy, and wet, wheel spin was a problem. Yeah, you just don't have any traction, do you? Yeah. But still, you're in the middle of the hills, and it's just spectacular nonetheless. Like, you never feel grumpy or anything about the fact that you have to push. Tha mi an amharas nach eil Kirsty air an aon ràmh, tha ise seachd sgìth. Chan eil mi dol a dh'innse beag idir, ach bha mise seachd searbh nuair a bha mi a' tighinn gu mullach a' bheinn an sin. Bha na casan agam ag èigheach 's a' sgiamhail orm 's a' cantail, "Dè tha thu a' dèanamh, tha mi cho goirt," agus bha mi ga fhaighinn uabhasach fhèin doirbh. Agus bha, dìreach, nuair a bha mi a' dol sìos taobh a' bheinn, 's bha e gu math luath, bha mi dìreach, bha mo chridhe nam bheul, dìreach a chionn 's gun robh mi, cha robh mi a' smaointinn mu dheidhinn dè bha mi a' dèanamh, a chionn 's gun robh mi gu math sgìth, agus cha robh m' inntinn air na bha nam aghaidh, agus bha mi a' smaointinn, seo an àm a tha mi a' dol a thuiteam dheth, dìreach a chionn 's nach robh sìon agam anns an tanc idir, 's bha e doirbh. Ach, a Chéiridh, tha coltach gu bheil thusa all right. Ò, tha Céiridh fìor mhath an-diugh, 's i ga chantail a h-uile uair. Tha mi a' faireachdainn duilich airson Kirsty. An eil thu? Tha mi, tha. Air sàilleabh, cha robh mise a' faireachdainn math an-dè. Bha na casan agamsa uabhasach, bha iad falamh. Bha iad falamh an-dè. Ach dh'ith mise an t-uabhas an-dè, agus bha an t-acras orm fad an latha an-dè, agus an-diugh tha mi dìreach a' faireachdainn fada nas fheàrr. So tha fios agam gu bheil Kirsty a' faireachdainn an uiread 's na bha mise a' faireachdainn an-dè. 'S ged nach robh ise cho coibhneil dhòmhsa an-dè, tha mise a' dèanamh cinnteach gu bheil cùisean math gu dearbh, dha-rìribh, tha mi a' cumail a-mach às an rathad cuideachd. Well, tha mi ag aithneachadh nuair a tha i sàth. Feumaidh mi ràdh, bha mi a' dol a chantail nuair a tha mi a' fàs ro rag, gum bi mi a' dol sàth, so bidh mi a' cantail sin. Ged a tha e math a bhith seasgair ann am fasgadh, feumaidh iad faighinn gun ceann-uidhe. A-mach leotha, chan eil ach beagan chilemeatair air fhàgail. A-màireach 's ann le bàta a thèid iad gu Leòdhas, gu dearbh chan eil sannt aca air, agus an tìde cho dona. Anns an ath phrògram tha Kerry is Kirsty air an earrann mu dheireadh dhen triall gu tuath, tro Leòdhas, bho Loch Thamnabhaigh air a' chosta an iar gu taigh-solais Rubha Ròinis, air a' ghob as fhaide tuath.